ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a piˇ daꞈ ve awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ shaˍ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 23, 24. Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh, chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hui lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ g'a pui ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˉ ve awˬ taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma kaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve oˉ k'oˍ pui ve k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ hk'a biˇ G'uiˬsha htaꞈ ca ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pui daꞈ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, laꞈ sheh tsuhˇ taˆ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kuˬ ve mehˆ g'uˇ suhˉ-e te leh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, hkui tcuhˉ teh leh hk'a dehꞈ k'awꞈ-e te leh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma taꞈ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chi a yeˇ uiˍ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma htaꞈ a yeˇ kehˉ leh te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, daꞈ kehˬ ve nyi ma g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Nyi ma daꞈ kehˬ ve hk'aw hteˇ leh te leh oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo, Liꞈ hpu piˍ co-e htaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a taˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ htaˇ, chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw venˇbaˆ loꞈ la ve, venˇbaˆ htaꞈ pa taw chaw yaˇ lehˬ G'uiˬsha venˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ chaw venˇbaˆ ponˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ g'a tuˉ taˇ leh, tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lehˉ lo G'uiˬsha htaꞈ g'a k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 19, ka naˉ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Nawˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ g'a yawˆ yaˍ leh, ngaˬ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve hk'e shinˉ nyi htaˇ daꞈ kehˬ g'a tuˬ g'a te ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve daꞈ kehˬ jaˇ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, awˬ e haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa haꞈ pehnˇ ve kaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ hk'a dehꞈ a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ te caˇ ve yoˬ. Te caˇ tcuh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˍ nyi teˇ nyi G'uiˬsha g'aˇ jehˇ ve awˬ nyi htaˇ, daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi htaˇ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui ve kehˬ g'a chehˇ ve k'oˆ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ co-e htaˇ, teˇ nyi ve yawˬ ehˉ nyiˇ hkeh nyiˇ hkeh g'a tuˉ taˇ ve k'oˆ ve, mvuhˇ shawˉ teˇ hkeh, mvuhˇ hpeuꞈ teˇ hkeh, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ teˇ hkui teˇ hkui te puiˉ jaˇ htaꞈ pa taw, yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw na yuˬ puiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yawˬ nuˇ aˉ cheꞈ gu leh aˉ pui k'aˍ chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ g'a tuˉ taˇ tuˬ awˬ lawn k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ nuˇ k'o awˬ hk'e awˬ ceˬ te puiˉ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˉ cheꞈ k'o awˬ hk'e heuˆ gaˇ ve, hpehꞈ gaˇ ve, chi hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Guˇ k'o awˬ hk'e hk'a puiˉ ve awˬ ceuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˉ pui k'aꞈ k'o venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve k'oˆ leh, chi hk'e te maˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ hkeh htaꞈ leuˆ leh G'uiˬsha htaꞈ g'a tuˉ taˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca dawˇ nyi k'o hpehꞈ maˇ g'a naˉ neˬ, chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ ponˬ maˇ g'a, venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ g'a suh maˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh ve yoˬ. Shehˆ nyi gaˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve g'a ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ le. Liꞈ hpu suhˉ co-e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ la ve g'a mawˬ hpehꞈ ve. Teˇ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Suˇhkaˍ meh ve venˇ teˇ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo naˍ bawehˬ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Naˍ bawehˬ oˇ ve lehˬ, Yaˍkoˆ ve naˍ bawehˬ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hui leh oˇ kaꞈ mui chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ miˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ iˉ kaˆ ca hk'oˬ la ve k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Nawˬ Yuˇdaꞈ chaw, ngaˬ Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ geh lo aˬ htoꞈ ma te iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw leh Saˍmaˍriˆ chaw awˬ chawˇ maˇ te daꞈ ve yoˬ le. G'a k'oˆ law k'o, Yuˇdaꞈ chaw ceuˬ chi awˬ hk'e yawˇ ve oˉ k'oˍ pui kuiˬ chaw Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ htaꞈ tcuhˉ tcuhˉ miˇ miˇ teh ve, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo chehˇ leh oˇ kaˬ lo bon lawˬ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve g'a mawˬ ve le. Hk'e k'o, Saˍmaˍriˆ chaw ceuˬ chi awˬ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha tsuhˇ nyi leh oˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ peu ve, G'uiˬsha oˉ k'oˍ peu ve yoˬ, G'uiˬsha kuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh tawˇ yaw daꞈ peuˬ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ chi htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw lehˬ, iˉ kaˆ k'awꞈ shiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ piˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ hk'a dawˬ ve chaw lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ iˉ kaˆ maˇ k'awꞈ shiˉ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ piˇ ve iˉ kaˆ lehˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ awˬ pon tawˆ la chehˇ ve g'uiˬ tuˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ tcuh kaˍ paˍ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve law k'o, yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ haˆ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ na maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ lawn, yawˇ awˬ hpawˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ chi yawˇ ve awˬ lawn hk'a peuˬ shiˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ tehꞈ yawˇ yonˍ la ve yoˬ. Oˇ htaˇ yaˇ miˇ chi k'oˆ piˇ ve le, Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aw peu chi awˬ hk'oˆ lo oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ nawˬ hui k'oˆ ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw lo yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ leh chi beuꞈ kaꞈ gaˬ la peuˬ. Awˬ pa lehˬ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ heuˆ gaˇ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nyi ma daꞈ kehˬ leh nyi ma hteˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, to nuˇ to shaˆ hpu shi mawˇ jeˬ hk'aˬ ma cawˬ leh G'uiˬsha tuˉ taˇ ve htawˇ, yawˇ ve nyi ma maˇ kehˬ leh nyi ma maˇ hteˇ ve k'o, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, hk'aˬ teˇ kaˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ nyi ma hteˇ leh cawˇ leh cawˬ leh nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ tcuhˆ tcuhˆ miˇ miˇ ca leh oˉ k'oˍ pui ve k'o, G'uiˬsha lehˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chaw hk'e nyi ma, awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˉ ve maˍ ve nyi sheˍ. A shaꞈ cawˬ ve yoˬ. A shaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ suhˍ awˬ nu hk'a biˇ nawꞈ la ve g'a shaˉ caˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui geh lo nyi ma leh co ha maˇ cawˬ. Chi hk'a shuˍ to nuˇ to shaˆ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ cawˬ ve yoˬ. Nyi ma cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ co ha maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˆ maˇ peuˬ k'o g'aˆ yehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ k'aˉ ve haꞈ shaˉ ve nyi ma cawˬ ve, ngaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve yanˇ htaꞈ haꞈ shaˉ ve nyi ma cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hui geh lo co ha maˇ cawˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve, co ha chi G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e haꞈ pehnˇ ve, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve nyi ma chi awˬ pa awˬ e geh cawˬ ve hk'a shuˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ maˇ haiˬ kaꞈ, awˬ pa awˬ e lehˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ nawˬ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha kaꞈ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ maˇ haiˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve yoˬ le. Chi lehˬ haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ to nyi ma co ha cawˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw naˍ baˆ teˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo jiˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma kehˬ leh te leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve cawˬ piˇ, na yuˬ puiˉ ve cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo na yuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 15, kaˉ naˉ ehˉ 22 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ, daꞈ jaˇ ve yawˬ ehˉ htaꞈ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ taˇ piˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ lehˬ, to nuˇ to shaˆ hk'a biˇ te leh yawˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma maˇ hteˇ, nyi ma maˇ daꞈ kehˬ, nyi ma maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha yawˇ nyi ma htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw, tuˉ taˇ ve aꞈ kehˉ na yuˬ ve heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te ve chaw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi g'a hpehꞈ ve k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi beuꞈ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shehˍ kaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ mehˉ k'ai chehˇ ve yoˬ. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ kanˉ hk'aw te ve dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shinˉ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve, chi hk'a shuˍ awˬ kaˍ awˬ nu daꞈ kehˬ tuˬ maˇ loˍ laˇ k'oˆ ve kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ la ve, maˇ heˆ le. Teˇ nyi le le ngaˬ hui lehˬ, daꞈ kehˬ tuˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, awˬ pa awˬ e ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha maˍ laˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve, yaꞈ nyi chaw yaˇ k'oˆ ve g'a nu puiˉ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ chawˇ yaꞈ daꞈ puiˉ ve, awˬ viˉ awˬ nyi beuꞈ daꞈ puiˉ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ g'a keu, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve k'o, ngaˬ hui g'a maˍ piˇ ve yoˬ, g'a k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 5, kaˉ naˉ 23 tehꞈ 24 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve le k'oˆ k'o, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ peu kuiˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve taˇ tuˬ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ nyi ma hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te yaꞈ law k'o, nawˬ taˇ tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teh taˉ leh k'oꞈ e leh, venˇbaˆ hpehˇ peuˬ htaˇ, taˇ tuˬ chi htaꞈ ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 17, kaˉ naˉ 3 awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ chawˇ chawˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te te ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a maˍ piˇ ve yoˬ, g'a k'oˆ baˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, venˇbaˆ g'a hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Awˬ e haꞈ pehnˇ ve, awˬ pa haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ ma haiˬ ve te ve htawˇ maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw hkawˇ maˇ na, nyi ma maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui daꞈ ve k'awꞈ te la ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ te taˍ ve law k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ ve 6 kaˉ naˉ 14 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ shu ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ hk'a k'o, nawˬ hui ve Awˬ pa htawˇ nawˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ maˇ hpehˇ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ maˇ hpehˇ daꞈ ve k'o, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ma lawˬ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hteˇ leh nyi ma kehˬ leh te leh bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve maˇ jaˇ htaꞈ pa taw bon hk'a dehꞈ lawˬ sheˍ tehꞈ teh taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ k'ai tuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'ai hpehꞈ la tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui bon hk'a dehꞈ lawˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve. Hk'e k'o, shu awˬ pon kaꞈ bon hk'a dehꞈ lawˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve chaw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw, g'a hpaw toˇ ve chaw, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh bon hk'a dehꞈ lawˬ feu piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ daꞈ kehˬ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 19, 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui ve nyi ma chaw hk'e daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu ve haꞈ shaˉ la leh uˉ peunˍ laˇ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma, ngaˬ hui ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha vuiˬ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ piˇ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lawˇ kiˍ yaˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma kehˬ leh te leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ leuˇ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma hteˇ leh kehˬ leh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lo teˇ geh jiˆ loꞈ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ chi ma cawˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Daꞈ kehˬ jaˇ, hteˇ cawˇ jaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ g'aˇ nuˇ k'ai puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'a hpehꞈ k'ai tuˬ ve kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma kehˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ pui puiˉ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh puiˉ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon bon naꞈ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ meh hawˉ lo chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ.